Timor-Leste no Indonézia ho negosiasaun fronteira marítima ne'ebé komprometidu ba rezolusaun pasífika tuir lei internasionál. Ofisiál seniór husi Timor-Leste no Indonézia hahú halo negosiasaun fronteira marítima durante loron rua iha Dili, ho objetivu atu delimita fronteira marítima permanente ida entre nasaun rua. Negosiasaun marítima formál ne'e akontese hafoin liuhusi diálogu informál tinan lubuk ida, enkontru esploratóriu no troka informasaun téknika sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, diskusaun ne'e sei tuir rezolusaun pasífika fronteira marítima, lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Delegasaun Indonézia ne'ebé Prezidente Prabowo haruka mai atu hahú ona formalmente negosiasoens kona-ba fronteira marítima. Buat ne'ebé uluk kedas ami husu, maibé Indonézia kaer tuir lei internasionál dehan katak tasi maka komanda, rai maka komanda tasi. Maibé, foin daudaun ne'e ho Prezidente Prabowo bainhira ha'u hasoru nia, bainhira ba ninia pose, nia dehan ita bele komesa. Ohin ita komesa, ohin no aban, reprezentante husi Indonézia, xefe delegasaun Indonézia nian ne'ebé tuur hotu, sira komesa ona diskute, nia dehan katak sira mai ho vontade mós atu partisipa ho laran di'ak tuir lei internasionál atu ita bele hetan buat ruma ne'ebé reforsa tan ita-nia amizade. Ne'e duni ita hotu hein katak sira komesa ona diskusaun, buat ne'e kala la kleur demais, la'ós aban-bainrua kedas, mas iha tempu ne'ebé oportunu, sei di'ak tebetebes ba ita hotu. Negosiasaun fronteira marítima ne'ebé subliña dedikasaun kompartida husi Timor-Leste no Indonézia atu mantein estabilidade rejionál no kaer metin lei internasionál no haburas relasaun viziñu ne'ebé di'ak. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia, no iha fulan Marsu tinan 2018, Timor-Leste no Austrália asina ona akordu ida iha Nasoins Unidas iha Nova Iorke, ne'ebé halo delimitasaun ba sira-nia fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.